KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik i ngei le tuni Zogam sung galvai update bawl to ding hi hang. Galvai i gen ma deuh in ah Zomi sunga bawlung siam Mung Theih Pau in ah Malaysia panin ah hong nusia cih thu kiza hi. Chilean FC, GFA FC ah a kimawl ngei ahi Mung Theih Pau pen Malaysia ah a gilzang cancer tawh June kha ni 20 zingsang lam nai 4 kim pawl in ah a nuntakna hong bei hi ci-in ah a kitheikhia hi. Tua hi in ah hih bangin ah bawlung siam mi hong theihpih, mi lakah a kimawl Zomite pen kitam nai het lo in ah tu ciangciang ahih leh Suan Lam Mang maw, tua a kithei pen hi in ah tua lo, mite hong theihpih luat pen kitam nai lo ahih manin ah hih bangin ah mi lakah kihel zaw deuh bawlung siam khat i hong nusiatna hangin ah dahbahmahna zong hih panin ah a pulak khia hi hang. Zogam galvai a genna kipan to pah ni inla, Mualkoi khua a CNA te i omnasa pawlkhat ZRA in ah a luh khit tak ciangin ah tu in ah Zomu Mung i phoihte le a CNA te kigawm khawm in ah Mualkoi kapna hong nei leuleu hi. Video i gensa sungah pen a CNF, CNA lam panin ah mi sagih si cih gensuk hi hang. Hih tawh kisai in ah a si taktak hi ding hiam, a si lopi a ci zong om maw, hih CNA Zomu Mung CDF Tonzangte lam panin ah a liam bel om in ah a si om lo hi a ci zong om hi, amau a mimal sung mahmah panin ah zong. Tua hi in ah hih vai kido kikapna tawh kisai in ah hih Zo Khangthak Media ci-in ah a Zote lam panin ah a genna zong tawm khat a video ngai ni la, tu in ah CNF Zomu Mung CDF Tonzangte in ah a phual uh a ngahna uh tungtang in ah amau i misi zaih, misi zaihte a kipan a van ngahte uh en suk khawm ni maw. Mi nih a si kimu vilval maw. I gen nasa video ah pen a ZRA lam panin ah mi nih liam hi zaw lo in ah mi nih si hi zaw hi cih hih video tungtawn in ah a kitheikhia, a kitel sitset hong suak hi. CNA te pa maw ia. Hih a dial eng okte pen CNA te maw. Drone kitengte. Drone a neute maw. Amau i genna pen drone neu nih le a gol khat ci-in ah tua zaih pen a neute hi tua khi. Thau kiteng pen hi. A ZRA te mawtaw, a CNF, CNA te ngah pen maw. Mawtaw kiteng pen hi. Mawtaw kiteng pen hi. Drone gol peuh mai, pangka gukte hi le kilawm. A mei set zong om maw ia, a mat khak uh. A van tengteng. Na mawtaw khat om lai. Na ka rung teng hi. Tung lai ta. A khualang pang a om lai uh ci ve a, ya le te. CNA te hi, hi te pen mah. Thau. Ana nga mo tung khat om ei. Na thau ngah te zania i et sa te hin cin mai te ba. Hi video bel i et sa sungah paina a en nawn kei ni la. Tuna a video a dang khat en suk khawm leuleu ni maw. Kate, ZRA te sakhan hi ve. Nuam e. A teng kipui yong e. Nuam e, nuam e. Ana hanga om lai. Lian neu. Lian tau tan. Ai. Ui. Nuam e, nuam e. CDF te u nge. Poi. CDF Tonzang, Zo galkap te u nge, ZRA te kiam kala na u hi. Hei, ai kiam bu hi, ai kiam bu hi. Hei tung. Hei tung. Hei tung. Ka thau tung, hei tung. Ka thau, ka thau. ZRA te sakhan hi. Ka nau ui no te lan. Ui no te lan hi, ui no te lan hi. Hello. Hey. A sakhan uh bel nuam takin a luh gai sitset a, ahihna uh bel kilang mahmah mawk ei ve maw. Hi le le vung ei. Ui no te lan dei wai ma. Ei, ei, king. Tuana hanga a gol ho khat kilia lai ven. Kimu lo si. Hei, a kian kong hi, a kian kong hi. A kian kong hi. Nuam lele, nuam lele. Topa ta. Kian thei ma si. Tua zah hin cina. Tuna a banah hih kido kikapna vai tawh kisai inah Khangthak Media inah a mai genna zong ngaisuk khawm ni le maw. Hello le tu buam ka mipite, tuni Khangthak Media lawm khol press kha ve na vai don kiau nge. Tuni tam video kang gen ning thu bang he ci le, tu laitak i theih ciat sa mah bang i aw, Mualkoi kikapna vai tam video a tom khat ang gen bang e i aw. Na panna bang ka gen masa nuam he ci le, tami kikapna tungtangah, tami kikapna sitsen yi pen Zo Mumung sitsen yi ci min kipi e i aw, kam hih thei ding khat. Bang zia Zo Mumung sitsen yi kici he ci gen pe bang i aw. I vanin Zo Mumung sitsen yi ci kipi theina pen CNF le mahamei teng, CDF Tonzang i mahamei teng kithuak hi loin, CDF Tonzang Zo galkapte beh i sitsen. Hi a thugen bel man lo maw, CNF te pen dena i video et khitna sungah a pana pen amau i dialkhai, amau i nungah a dialkhai tung maw, CNA kici sitset ahih maninah hih thu tawh kisai bel a CNA te kihel lua hi cih Ama i thugen pen man lo hi a ci nuam hi a. Sen hi hi cianga Zo Mu Mung sitsen hi cia kipia hi aw, tami mipite ni thei ding. A kimawhpia hi lo i aw. Bang hi cih leh tami Mi Phyu a pen Zo Mu Mung kudai a a suai in tua ci kuan ding, tua ci kap ding, tua ci pawl ding cian, tami Phyu a pen Zo Mu Mung kudai a suai in va kuan un, gal va kap uh i aw, tua zia Zo Mu Mung sitsen hi cia min kipia i aw, tua mi mipite i thei ding khat. Hi vanin tua ciang leh i theih kia ding khat a bang hi cih leh tami kikapna tungtang ah mipite pawlkhat in social media ah ten si un, ten un, ten si un, ten si un, ten un i aw, a kinial pawlkhat om in. Tuni kei in gen ding teng pen gen ding a kilawm teng le ten ding a kilawm teng khuanpiu-chet ka ngah teng hi ziau. Tami sungah kang gen lo teng pen khuanpiu-chet ka ngah lo teng, gen dia kilawm lo teng hi ziau i aw. I langpansa tamte na gen suai kici i aw. Ci dan hi ziau in, tua kang gen ding teng pen khuanpiu-chet ka ngah, bang e gen khuan ka ngah i aw, gen khuan ka ngah le gen ding a kilawm teng hi ziau i aw, tua dan hi vanin. Tutung kikapna pen hei dan ang piang hei ci leh, bang e Zo Mu Mung sitsen hi vai pen i theisa i aw, hi nin. Hei dan a bang zia ang kipian hei ci leh tu laitak pen guahtui laitak, guahtui laitak hi nin, zuna ci leh i aw, guahtui laitak hi nin. Guahtui laitak, cikha pansa, cikha pansa ZRA te pen ang kithawi suak ven ci, ang kithawi in Tonzang kap ding a ang kiging kia uh i aw, ang kiging kia ciang uh a gun la, guntui la tam ci ta i aw, i langah guntui la tam in ama, lampi pen ZRA te pen in lampi pen gun langah zong lampi nei ci ta i aw, gun lang lampi le mawtaw lampi ni om dan in, ta langah guntui la tam hi cianga gun lang lampi pen kizang thei lo dan hi tua gen dan uh i aw. Tua mi tungtang pansa ZRA te pen a cheng ba khat ang suai phot un, guahtui kan, bang e, tui kan ang ngah phot un, Mualkawi ang busa uh dan uh ci. Mualkawi ang busa kikal uh a CDF Tonzang ten thu za lo i aw, thu na za ciang uh a, a tui la kang thei lo in, ZRA te pen Mualkawi a busa den. Tua kikal a CDF Tonzang ten Mi Phyu a suai in, a phuai pa lo suak ven ci i aw, a phuai pa lo, CNA cite haw le, Ngolngol ram cite haw le, bang e CN cite haw, ama i mahamei teng pa lo a, ama teng in tang a Mi Phyu a suai un a va del uh. A va del un. A va del cih bel hi kei zaw in a, a buluh mah. CDF Tonzang te bek hi lo in a, CNA te zong ahi hi. Amate kap masang, i va ma kap dawh si le ci kha zong hi ven ci i aw. Tua tawh CDF Tonzang ten a va del in Mualkawi ta a va buluh, a va busim pai uh ci, a va busim pai un tua ta gualte zong na om pai petmah in a va busim un. A ZRA te pen a kiging lo ding mat pen thei lo hi aw, a kiging ding uh e, kiging lo ding uh e, aw le a mi a en an na tawm kha uh mat pen thei lo in. Hi tawh kisai in a zong, i video a zong a gen khin hang in a, tawmkhat a behlap lai le hang. ZRA te pen amau i omna Mualkawi pen Tonzang tawh kigamla het lo. Tua ziakin a zong amau pen nuamtakin a om ding uh hi het lo hi. Van zong honpi khat a koihna uh mun khat ahihna pen hi CNA, Zo galkap hi ta le maw, CDF Tonzang te i van ngah tungtawnin a kitheikhia hi. Drone thum cih khawng pen teng tawm lo ding hi maw, teng 200 300 kim peuhmah hi dingin a, a vekin a, a mawtaw man zah, a pickup kimante a kipan, cycle kimante, meiset kimante, thau kimante tuat leng teng 2000 kim a tawm pen man ding hi. Hih teng 2000 ngahna ding pen thubaih lo ci ni maw? Hih supporter galkapte na amau i supporter te huhna bek tawh van kilei zo cih pen i theihsa tek hi na, a kihuhna vive tawh hi mawk ahih manin a, hih a kiman teng ngah kik ding pen baih lo banah mi nih in a sih lawh lai cih pen kiciat vai het lo ci mai ni. I gennopna bulpi in a galte tawh kinaina a phual i sat le ei kei le i om a le pen a hun zui in a ang kido thei ding dinmun a diu bangci dia duty sitset pai in a hong pai ahih le zong mate ahih kei le hong pai kha le zong ei koi ci kiom ding a, gal huh ding in a koi dan in a om ding cih pen a tawntung vua amau a kiging lo ahihna pen tua kido kikapna pan a kitheikhia maw? Kido kikapna om khia tak ciang a tai manman tai, a si manman si ci mai ni, a nusiat manman nusia cih tawh om khengkhang uh hi na. gal huh ding pai ci-in ah a gen uh hangin ah, ahi CNA, Zo galkap CDF Tonzangte pen amau a van teng, a ngah ding teng uh ci ni, a deih teng uh a lak khit uh tak ciangin ah a ciah kik uh hi lel in ah, ZRA te lam panin ah a hawlto mang, a delh mang cih hi peuhmah lo hi. A dangte, a galte om nawn loh ciangin ah a kem vuah a lut kik in ah, hih video tungtawn, i etna tungtawn a kitheikhia ci ni, amau pen a nuamtakin ah om mawk ahih manin ah lau het lo cihna hi. ZRA te pen a taimang ahihna kithei thei ci ni maw. Tua hi in ah mi a si lo hi leh zong pharawm lai ci ni, mi nih bangin ah hong nusia suak in ah, hih hong nusiate pen kua mi hi a, kua khua cih bel a kithei lian kei in ah maw. CDF Tonzang hi ta leh a CNA te lam panin ah mi sagih si cih pen upmawh huai lo. Tua hi in ah ZRA te lam panin ah a tunin tan ciang dong gal zo thei lo a, amau i thanemna bekbek hi in ah zong a bangci dia minsia mahmah ci ni, kilimko mahmah, ekteh lengin a tai den kei cih khawng in ah a kikoko banah kilo kikapna om le pen a gualzawhna uh mun tawm peuhmah mawk ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah zong social media sungah zong suahsakna a nei zong lai kiat kawmkawm in ah tua zong khat simsuk ni la, hih video i khit tak ciangin ah tu in ah video a ban zom ni maw. Aw le, ni phiu ha a hoi seng de ma zong thei lo in. Bangmah ZRA te lang pan bangmah kitangman vet lo i aw, bangmah kitangman vet lo in. Hih tangman vet lo cih pen bang hang hiam cih leh ambush cih khawng, lutsim cih khawng pen galte lam panin ah kei hih bangin ah kikap tak ciangin ah kei koi lam a tai ding ka hiam cih bek a ki-om ding cih pen i theihsa ci ni maw. Tua hih ziaka zong thau khawng pen nusia mangin ah, si kei peuh lang cih tawh a thau teng nusiam ci ni maw, guk bang a ngahna lak vuah a site nih i thau a ngah uh hi leh zong thau pen li pen kinusia cih pen a kimu thei hi. Tua bek tham lo cycle te zong kila man lo cih zong kimu thei maw. Tua hi in ah ki ambush vat cih khawng pen a thubaih peuhmah lo ahi hi ci-in ah khangthak media pa i genna bel kei zong a thukim ing maw. CDF Tonzang ten a nuai cip zan, suaven nuai cip zan ci le khial nam lo pan nge ci le. A ngintang a tai tawh, vallom tawh tai tawh, thau tawh tai tawh, thau tang tawh tai tawh, a zap manman zap un tai hi ziau lel le aw. Tai hi ziau lel in. Tua teng a CDF Tonzang te pen in van teng a khop vun a nua sang a i aw. I mu ciat sa mah bang a mawtaw haw, drone haw, thau i aw, pawlkhat a khop vun van ciang teng khop vun tua tawh kile cia uh suai. Kile kik ci e, hih khangthak media in zaw. Tutung kikapna pen ka gen nuam thupi a bang e ci le, bang e CNF makaina tawh kikap hi lo tutung a pen ni aw. CNA te i makaihna kikap lo ahih leh zong a thu khat hi in cin, ei hang CNF te pa ahihna aman zong a video a mu lo hiam cih na phuai. CNF makaihna tawh kikap hi lo in, CDF Tonzang ngintang ni phiu a suai a tua tawh a va kap uh suai aw. Amah ten va kap si le a ZRA ten a kap veve ding hi aw, a va kap, a kap veve ding hi ciang a va makap uh dan hu ci. Tua mi dan hi vanin, tua mi sung tengah van pen i mu ciat sa mah bang hi aw, van nga pen uh, gengen zong ngai niang sin, hon khat van hon khat nga vun, hon khat pen mi zong a si khop si ci ziau vai aw. ZRA langpan a si khop sin, a yang CDF Tonzang langpan pen liam zong om bilbel lo aw. A liam pen khat om min na liam lo, thau tang kha zong i si ci aw. Kipaina liam bo ci aw, tua mi khat om in. Tutung kikapna pen tua dan hi vanin mailam a zong bang piang ding kithei lo aw, mailam a zong bang piang ding kithei lo in. Hih vai tawh kisai bel ZRA te lam panin ah a thangpai a i kei le heh suak a mate. Tonzang ong la to giap ding hiam ci zong a lunglut huai khat ong suak in cin, ahi zongin ah a kimuang nawn lo hi ta mai e maw, bang hang hiam cih leh a nungin ah i gensa mah bangin ah Tonzang la zo ding kingkeng kim lai pen nungsoh kik cih khawng ahih tak ciangin ah muanna pen mipi in ah kinei nawn lo phial zah dong dingin ah a om ahi uh hi. Koi zong kibulu kia ding ci zong kithei loin, mipite hi ta le, i langate hi ta le pen i kisappi pen bang he ci le, i kisappi pen tami kikapna hi loin, ngaihsunsun ngiang ua le, ngengchan hi, Kawlte ni aw, ngengchan hi, kilemna pen kisam dawh i aw, kilemna pen kisam dawh in. kilemna kana a kisam om lo mawk mah hi. Bang hang hiam cih leh ei pen myo khat sung khawng hi lel in ah hih bangin ah mi i suktuah ci mai ding maw, ahih kei leh gamvai muhzia kibat lohna hangin ah a nungta Pasian bia tektek ahih kei leh pau le ham kithei sinsente pen kido kikap kithat cih mawk pen a lungzin huai mahmah le a lipkhap huai mahmah kidona, kisiatna, minam khat le khat kisiatna hong suak ahih manin ah mailam a thautawite in ah a ngaihsut mahmah ding uh thupi mahmah ding hi. Tua ahih kei leh pen hih zah sanga tua tan ciang dong, tua tan ciang zong kihawmthawh nawn lo in ah tun a banah mailamah hih sangin ah hong nasia zaw lai leh pen mipite pen khua sungah koikoi khuaite le om ding pen a diakdiak Tonzang gam ah bang mipi pen om ding haksa sa mahmah ding uh hi. Tun a CDF Tonzang ten a Zo a kituat mawh vang uh a gal veng koi lo lai aw. Tua khat e. Hih bangin ah kido kikapna pen sakhan neu khat khawng kilakna hi in ah a ZRA te a beisiang cipsak a sakhan peuh a luhkhia zo mang cih hi peuhmah lo mawk ahih manin ah kiluhluh ding mate, kikapkap ding cih mawk ahih manin lungkham huai mahmah hi. Khat vei cia hi ci veve ding hi ciang a, ngaihsut huaipi tam kikal buaina pen ni aw. Inin thungetna ahi ta leh i aw, thuhoi lang ahi ta leh tami kal ang ven nading le minam kikal a buaina ang op lo nading pen thupi mahmah zaw ta. Sanggampa gen pen amah mailam saupi en hi leng pen kilem ding mah a thupi pen mawk hi. Tulaitakin ah i hehna i thangpaihna cihte khawng in ah pen khantoh nang pia het lo ing in ah ei le ei kizawn semsem sakna ci mai ding maw, ei le ei in ah thautawite i kilem zawh lohna hangin ah gamsung pen a kisia thei ding dinmun ah, gamsung pen a kisia thei ding dinmun ah a tun ding pen uthuai het lo hi. Thautawite i omna khawng a buai thapa hi leh phamawh lo. Mipite i omna hi veve mate, mipi om lo a lah thau a tawi uh hang khiatna om lo cih thei leh mipi om lo in ah bangmah kisem thei lo cih pen a tawntungin a phawk ding a thupi sa mahmah ing. Hih bangin a thau i tawina pen mipi i khual man mate, khantoh ding i ut man. Tua ahih leh thau tawh kikapkap lo in ah ahih theih laisiah pen kilem ding bawl ding hi zaw lo ding hiam? Kilemna bawl ding hanciam mahmah in hi thei nawn mahmah kei cih leh kido ding hi pan in ah kei bang a mu pawl hing maw? I aw thupi mahmah zaw ta in, ei le ei kingih thei a mailamah bang e kiholim thei a galte i khawl thei nading i aw, gal kikapte i khawl thei nading tua pen thupi mahmah kha in mu ing in i aw. Mipite zong mailamah tami gal khawl thei nading ei kikalah kilemna pian thei nading i aw, tami i lungsim ah koi ciat vai, hanciam ciat vai ci mipite tua bang e thapiakna nei nuam ing e. Tua zah hi ve tami gal vai tawh kisai. Tua hi in ah sanggampa i gen pen a thupi mahmah maw, lungsim zong a siang mahmah ci ni, siang mahmah cih tak ciang a kilem nading a deihte pen lungsim hoih cih pen a kimu thei hi. Tun a tamzaw pen ei support tek pen kigum teltal in ah a do cip ding, thah mang ding vive tawh kikalsuan hi mawk ahih manin ah hih bangin a kilem nading a deih a sanggampa pen a lungsim kei bang a thupi sa mahmah ing cih hih panin ah zong amah lungsim hoih ka sakna zong a gen hi ing maw. Tua lo thuthang update ding bel tua zah ciang hi in cin ah ZRA a lutte i lai-at hi ding hiam bel thei lo. Ei kei leh a ZRA te, ZRA galkapte i lai-at dan ah a ki-at hiam bel thei lian khang in ah. Ahi zongin ah hihna ciang khat neisa ka hih manin ah tawmkhat amau i laisuahna tungtawn in ah a pulak khiatna ci ding maw, ei kei leh a gen kik nang nei leng hih ZPCC cih tawh ZDF, Women Power te maw, Huilap Zomi cih teng pen khut kilen in ah na nong sep khop kei uh le pen ko gam sungah a om naupangte na ut dan un ah ong mawk tawsawn ci ding maw, ama ut dandan no i supporter makaite lam pai no i deih dandan in ah na ong sem kei un, khut kilen in ah ong kalsuan un ci hi. Hih kipawlna tua li i gen a ZPCC lo buang pen amau kipum khat maw, ZDF tawh Huilap Zomi hi ta leh Zomi Women Power cih Te pen amau kipumkhat zaw deuh in ah ZPCC pen a tuam in a pai ngiat mawk hi. Hih tawh kisai pen amau support a kibang ciatciat kipawl theih loh cih pen a lamdangpi khat in ah, a kituat khat hi in ah, amau sungah pen bang kitelkhialhna ahih kei leh bang kimuanmawhna, mate kimuan zawh lohna khat om hi limlim ding in ah, kingaihsun hi maw, hih amau i kilem lohna pen. A kiniamkhiat zote pen kiniamsak ding in ah, a hoih ahi hi. No, ahi supporter makaite pen a kiniamkhiat a kul le zong a kiniamkhiat lel un ci in ah, genna ne. No teng pen khut kilen theih loh, no teng pen na kipumkhat theih lohna uh hangin ah a gam sungah pen buaina om hi ci maw, gentehna in ah tun gal, kikuan kikap ta, kipawlna khat in ah no kuang sawl, kua in ah hong kapsak cih bang mate, kipawlna khat in ah kap un ci, na vek vua min deih vive, ek tawh kibang uh ta cih zah dong dingin ah a hehna uh pulak khia hi. Hih zah dong dingin ah, a va sai bang ci dih a, a supporter-te lam pan a sai tak pen lem khin lo, a huh zawh vua le huh ding ciang hi lel in ah, hih gam sung kido kikapna galvai pen amau a phual a om, a ground a om taktakte in ah amau i thu thu hi lel in ah, hih gamdang a om supporter-te i vaiphuak ding pen amau pen sum le pai a kisap le a huh ding mate. A tu in ah a ground-te lam pan a gal kido ding hi cih ahih leh zong a supporter-te in ah tua galdona zat ding thauvui thautang pen a zonsak ding uh pen amau i vaipuak hi lel in ah kei bang muhsak ing maw. Gamdang pan ah a kisai luat ciangin ah a phualate i deihdan tawh bangmah, bang ci dih a deihdan kibang nawn lo. A phuala om taktakte i gamtat zia le gamdang pan a muh zia khawng pen kikhai mahmah lai hi cih zong a theih ding uh thupi maw. Tua hi in ah, tangvalte kiang pan in ah ngetna hehpihna tawh a na vek uh in ah khut hong kilen ta peuh un. Kilen zo lo ding na hi uh leh leh no hong ciah unla no hong makaih un. Ko na sila hi lo hi ung, Zogam itna bek in ah na a sem hi ung. Tun mualkuai hong kiluh kua nai vua a mawhpuak la nuam mate, na vek un ah mawhpuak la nuam zong om tuan lo ding hi uh teh ci maw. Makai commander sep cih zong pen nidang lai 2000 kum lai dan khawng in ah gal nong dopih uh leh pen gal kizo ngei lo ding hi. Min luang le ban pia a galmai nawt in ah ki-om om kim lai pen hi dan in ah no supporter-te hi ta leh makai a commander-te i bang ci dih a gal sim dan ci mai ne, galmai nawt zia hi ta leh, tu hun le nidang hun kibang nawn lo hi a ci nuam hi in ah, hih lai tawh kisai in ah i et tak ciangin ah gamdang pan in ah a supporter kipawlna tuamtuamte kilem lohna hangin ah a gam sunga om galkapte i galdo zia hi ta leh a nasep zia uh pen a lem khin lo hi tuak maw. Tua banah a makaite ngiat zong pen a nidang lai gal sim dan mate, nidang lai galdo zia tawh kibang nawn lo hi tu hun pen a ci nuam hi. Ziralete pen nidang in ah gal siam mahmah hi ta leh, gal hang mahmah cih ciangin a kigen hi. Amau pen gal va do in ah, mi i sakhan khawng va la ziahziah, Meitei sakhan khawng pen va buluh mang cih bang om ngei lo hi. A do ding a pai tak ciangin ah a nang ciang mate, hang takin ah gal nang cih ciang hi in ah, nidang hun lai dan a mate gal dal ciang a siam bek hi in ah, gal do dan pen a hanciam mahmah kei uh leh baih nawn lo ding in ah kei bang muhsak ing maw. Tua mah bangin a zong nung in ah mate, hih tua i gen thu tawh kisai in ah i et kak theih ding mate, ei kei leh, i et theih ding in ah nunga, ka gengen ahi Tonzang a kap masak lai uh sakhan khat a cian lai na leng pen, sakhan khat bekbek a cian lai pen la zo lo cih pen gal lel lua cih zong hi khin lo in ah thautang bei dan na hi tuak mawk mate. Tua banah an le tui zong pen a nungsang panin ah a puak om lo cih khawng hi mawk. Ahih manin ah tua dan pen amau mu khol lo hiam, thei khol lo hiam? Tu in ah PDF ten a gal do tak ciangin ah a tua teng mah pen a gel khol sitset. Tuni do, tuni zo pah ding cih tawh gel lo hi pen. Ni khat, ni nih, ni thum kai le an koici puak ding mate, thautang bei le koici zat ding, ei kei le thautang bangzah kigik khol ding cih a kipan thautang bei cih tawh gal do cih pen lem lo. Ei hong kido hi le bel, tua bel ei pen va kigin khol sitset theih om khin lo ahih manin ah zong ahi thei ci ni. En va do dina ei ei thautang bei ciah kik cih pen bangci dia gal siam vai het lo zong, hih bang thu pen a kizang thei ding thu hi lo ahih maninah mailamah galdo zia ZRA te pen a kisin phat mahmah ahih kei leh a ngaihsut phat mahmah kei uh le pen hih bang tawh gal zo ngei lo ding hi cih kei muhna maw, tawmkhat hong gen kik ka hi hi. Tuni thuthang i gen ding tua zah hisak ni le maw.